Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt i twulfem, tadwilt-nneɣ, tadwilt-nwen i twulfem, i d-yuɣalen ass-akini n wass n letnin, 29 mayu 2023, attan d 9, srid seg Tizi Uzzu, ad wen-d-qeddmeɣ kra isallen i d-ḥawceɣ ass-akini, ladɣa ɣef kra n trebbuyaɛ n tmurt n Lezzayer, ladɣa tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK, yettheggin timlilit tameqqrant ara d-yilin di Sṭif, zdat l'Entente de Sétif, d yiwet n temlilit anda Sṭif tesɛa lwelha-s tezzi ar tqacuct n tilɣuɣa, donc le classement général, bac ma d-terbeḥ amkan di le podium. Di tama-s, la JSK, lwelha-s tuɣal ɣer le fond du tableau, donc du classement général, anda ilaq ad tejbed iman-is définitivement, ladɣa ma terbeḥ azekka timlilit-ines dihina di Sṭif. Donc, voilà, d acu kan ara d-nini, uqbel ad nɛeddi ar terbaɛt senior, ad d-nawi awal ɣef terbaɛt n Rabaḥ Ben Ṣafi, i irebḥen ass-akini timlilit-ines di Sṭif, yiwen yiswi ɣer ulac, dɣa attah tarbaɛt i d-yekkan akkit sur le plan technique, donc yekka-d Lebsir, terbeḥ terbaɛt akin yiwen yiswi ɣer ulac, yiswi i d-yewwi Malki di dqiqa tis 31. Donc, Ben Ṣafi, Rabaḥ Ben Ṣafi iqeddem-d tarbaɛt akini, Lebsir, Ɛebid, Ɛasal, Nayet Uyeḥya, Ben Belɛebbas d kapitan, Buda, Urari, Uxrib, Uld Ṭaleb, Malki akked Sɣir. Yewwi yid-s diɣenni Ben Ṣafi ar dihina comme, donc, remplaçant, Rezig, Ayt Ḥemmu, Laytar, Layfawi, Redwani, Fergan akked Bukarru. Akkagi, wwin-d iswi di dqiqa tis 31, akka wen-id-nniɣ, i s-id-terbeḥ terbaɛt la réserve, d lfal lɛali i terbaɛt n senior. Ncallah ula d nettat ad d-tuɣal avec un bon score dihina, ad d-terbeḥ. Bien sûr, nekkni nettmenni ad d-terbeḥ terbaɛt la JSK zdat n Sṭif, Sṭif yeṭṭfen amkan wis rebɛa di tilɣuɣa s 35 tneqqiḍin. Teḍmeɛ imahat ad taẓ ar zdat bac ad d-tigi di le podium. Donc, ad twet lmeǧhud-is bac ad terbeḥ timlilit akini ula d nettat, ad twet, axaṭer kul yiwen yekkat ɣef legrad-is. Ad smektiɣ kan deg temlilit n lerwaḥ neɣ la phase aller, tarbaɛt n Sṭif terbeḥ dakini deg unnar umenzu n novembre, tlata yiswiyen ɣer sin zdat terbaɛt n la JSK. Ad vérifier kan le son, c'est bon. Apparemment yetteffeɣ-n ṣṣut akken iwata. Donc, d acu ara d-nini? Timlilit tis 24, tilɣuɣa, anda la Commission fédérale de l'arbitrage tɛeyyen-d Sulṭani, Crif Zaɛtri, Ben Tarzi akked Batuc, d wikini i d imfaragen neɣ les arbitres n temlilit akini, ad teṣɛeb. D acu, akka, kul yiwen ad iwet lmeǧhud-is amek ara yerbeḥ, ncallah d la JSK ara irebḥen. D acu kan, ffɣen-d ladɣa di tɣamsa ass-akini, wwin-d ɣef l'état d'esprit n terbaɛt, ladɣa le coach Bouzidi, i yetqellqen s waṭas imi ketren les blessés, wid ara iɣiben, gar-asen, bien sûr, amezwaru ara iɣiben d Uqasi, netta suspendu deux matchs, donc le premier match de suspension-ines, ur d-ittekka ara. Rnu-yas wiyaḍ nniḍen, yeffeɣ-d lexbar belli Buxencuc yesɛa aɣbel, Suyad diɣenni, mazal ur d-yuɣal ara mliḥ. Ben Zayed, ula d netta yesɛa aɣbel en matière de blessure, neccaṭ. Ma d Gnina yuɣal-d, d acu ur iḥḍer ara, ur ihegga ara iman-is i temlilit-akini. Donc, d wikini, ɣef wayakini, ass-akini, deg uɣmis n compétition i d-wwiɣ akkagi, Mass Bouzidi iweṣṣa imyurar-ines ɣef kra n tlufa i ilaq ara ad tent-xedmen neɣ ad tent-xedmen. Voilà, ata amek i t-id-yewwi dakini, Bouzidi met en garde ses joueurs. Il faut éviter les déplacements avec la voiture. Ur ilaq ara ad leḥḥun s tkeryas-nsen. Melmi fuken les entraînements, ilaq ad kecmen ar yexxamen-nsen. Ilaq ad xedmen une sieste pour récupérer, xaṭer la saison ad teṣɛeb. Ilaq, il faut beaucoup de récupération. U diɣenni yenna-yas ilaq ad tesɛum un programme amek ara tleḥḥum di taggara n tilɣuɣa-yakini, anda la capacité physique de résistance tinna i d lmezwir. Donc, ɣef wayakini i ten-iweṣṣa Bouzidi les joueurs-ines, wid izemren ad d-ikin, bien sûr, ad ten-awin ar dihin ad d-ikin. Mulac, wid ara yuqmen, malheureusement, akka, les blessures, diɣenni, pour éviter ad qwent les blessures, la direction n la JSK terna-d ar tama-s neɣ trekruti-d yiwen umejjay meɛrufen, iɛeddan déjà di la JSK, c'est docteur Ɛmar Miḥadan, tama-agi Iɛeẓẓugen, donc yettwassen i la JSK, yettwassen au niveau national, yexdem, amek i s-qqaren, ad d-ssaliɣ la photo-ines, ufiɣ-tt-id dakini. Donc, d wakini, normalement ad tt-id-ssaliɣ, anda-tt, anda-tt, anda-tt la photo-ines, ur tt-id-ufiɣ ara. Malheureusement, ur tt-id-ufiɣ ara. Non, non, non. Ur tt-id-ufiɣ ara, malheureusement, la photo, donc le médecin-akini i d-tewwi la JSK, ad yexdem bla ccek leqdic lɛali i terbaɛt n la JSK. Docteur, uqbel netta yella docteur Ɛetman, en même temps ad yeqqim, normalement docteur Ɛetman ad mɛawanen akkenni, uqbel-nsen yella docteur Ǧaǧwad, netta i yettabaɛen tarbaɛt n la JSK, ladɣa i teswiɛt-nni ideg yella uselway aqdim Crif Mellal. Donc, voilà d acu ara d-iniɣ, c'est le risque-agi n les blessures kan i yetqellqen. Ayen yeɛnan les supporters, mazal yettkemmil lhedra, les contacts di les réseaux sociaux, bac ad heggin ad rzun ar dihina ɣer, amek i s-qqaren, ɣer Sṭif. Donc, imi ara rzun ar dihina, tturganizin iman-nsen s les pages-agi n Facebook, bac akken ad d-krun les bus, ad ruḥen lwaḥid, deg-s d tameɣra, ad qeṣṣren, ad uqmen, d ayfi d lɛali les réseaux sociaux-akini, lɛali-ten i le contact facile-akini, ad krun un bus, ad ddaklen d atmaten, ad d-uɣalen normal akkenni. Voilà, donc, c'est une bonne chose. Llan wid d-ikerrun les bus di Lezzayer, di Blida, ttruḥun, ttdakalen akkenni, d tameɣra, akken s-yeqqar Crif Ḥamani, mkul ass d tameɣra. Voilà. Donc, ad s-nini i la JSK, bonne chance. Ad d-smektiɣ kan, peut-être, awal ɣef les statistiques i d-yeffɣen iḍelli, hedreɣ-awen-id fell-asen, amek tarbaɛt n la JSK temlal nettat d Sṭif 99, 99 iberdan, azekka d tin 100. Taɣect-nni n Ayt Mengellat. 99, tis 100 tegla yes-k. Akken yettɣenni Lewnis Ayt Mengellat, Allah yedker belxir. Donc, d acu, la JSK terbeḥ 39, Sṭif terbeḥ 29 temliliyin, u xedment wway gar-asent 31 les matchs nuls. Voilà les statistiques i d-yeffɣen iḍelli. Donc azekka, slazekka, s larebɛa, donc ɣef 6 tmeddit, ad d-tili temlilit akini deg unnar n 8 mayu 45 dihina di Sṭif. Voilà d acu i d-heggaɣ i wass-agi. Il n'y a pas grand-chose, ur d-yeffiɣ ara grand-chose d'information ɣef la JSK ussan-akini. Bien sûr, c'est une trêve yettkemmilen, tella la Coupe d'Algérie, tella la Coupe de la CAF, anda tarbaɛt n l'USMA tewwi aḥric ameqqran bac ad tawi la coupe, donc la coupe n la CAF, yezmer lḥal ad tt-terbeḥ. Iḍelli wwiɣ-awen-id à peu près, maɛlic ad d-nawi, ad t-id-nɛiwed, d acḥal ara terbeḥ ma tewwi la coupe de la CAF l'USMA. Donc, le finaliste déjà ad yawi 1 million de dollars. 1 million de dollars. Ma terbeḥ la coupe, ad tawi 2 millions de dollars. Ḥesbewt-as tura 2 millions de dollars à raison de 137 dinars pour 1 dollar. 137, donc 137, waḥed n 27 melyar ara tawi, ara terbeḥ terbaɛt l'USMA, waḥed n 27, 28 melyar n centimes en dinar algérien. Bien sûr, ma yella devise au taux parallèle, c'est kter n wayakini, c'est des sommes importantes. De toute façon, tura, ɛla ḥsab la législation amek i tleḥḥu, idrimen ara d-ikecmen, mačči akka am zik beṭṭun-ten nnefs en dinar, nnefs en devise. Tura, tarbaɛt, puisque c'est une société, t'organise iman-is, et cetera, ad s-id-fken akk devise ara d-ikecmen. En dollars, il va recevoir en dollars akk idrimen-nni. La JSK nettat, ad s-id-kecmen waḥed 900 000 dollars, imi tessaweḍ ɣer les quarts de finale. 900 000 dollars ad s-id-kecmen. C'est l'équivalent en dinar algérien, ma tconvertit en dinar algérien, n 12 melyar u 310 melyun n centimes. Bien sûr, ad awen-id-xedmeɣ les chiffres akini, mačči tura, imi ara nfak l'émission, ad syiɣ ad awen-ten-id-xedmeɣ di le texte d'accompagnement n la vidéo yakini, ad d-twalim akkit la Ligue des Champions, acḥal i rebbḥen, win ay yawin la Ligue des Champions ad yawi 4 millions de dollars. C'est une somme faramineuse. Aseggas-agi i ten-tessawḍen akka, niqal c'est moins. Aseggas-agi, melmi kan i tdisidi la CAF tessuli sswami-akini ar 4 millions de dollars. Le finaliste, win ay yawḍen en finale la Ligue des Champions, 2 millions de dollars. C'est vraiment des sommes importantes i izemren ad ɛiwnent tirebbuyaɛ ad aẓent ɣer zdat, ad rebḥent u ad aẓent ɣer zdat. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ ɣef temsalt-akini n l'USMA ara yuraren ass n 3 yunyu-akini, le 3 juin, le match retour, dihin ad terbeḥ-d sin yiswiyen ar yiwen, dakini, bla ccek, imahat ad terbeḥ, sauf surprise, le football, teẓram amek i ileḥḥu, ḥaca Rebbi i yeẓran. Donc, tuɣalin, imahat ad tkonfirmi sans problème terbaɛt n l'USMA. Ad nawi awal diɣenni ɣef unnar, annar akini, annar n Buxalfa. Annar n Buxalfa i d-yeffɣen belli yiwen l'entretien i d-yexdem Mass Belɛaribi, donc aɣlif n lebni, d netta i yettabaɛen acḥal ayakini, yettabaɛen asenfar akini, yenna-d normalement kullec ifuk, d acu ad xedmen un match test, balak début juin akini, normalement début juin, yewwi-d awal ayakini, yewwi-t-id di tiliẓri Nnahar, Nnahar TV. Donc, anda i d-yenna normalement ad yefteḥ, ad xedmen un match test le 10 juin akini, umbeɛd ad yili, amek i s-qqaren, tulya-ines officielle le 5 juillet. Donc, c'est l'inauguration officielle du 5 juillet, bien sûr, la JSK ara ibedden, ara yetturaren deg unnar akini, amek les procédures ur neẓri ara tura, amek le transfert, axaṭer il faut pas oublier, tant que llan les actionnaires privés di la société SSPA JSK, tant que llan widak-nni, c'est une société privée en quelque sorte, xas Mobilis i yesɛan la majorité, mais ma llan widak-nni, c'est une société tesɛa udem privé. Donc, ad yeɛher bac ddewla ad transférer ayen tesɛa, xaṭer d ddewla i yebnan annar akini, ad transférer pour une société privée. Waki kan i nezmer ad t-id-nini à première vue, mais une fois yeqqel la SSPA JSK teqqel publique, c'est-à-dire ad teṭṭef complètement, amek i s-qqaren, Mobilis, tezmer ad transférer ddewla, ddewla ar ddewla, akken qqaren Mecleɣmu Bexerlu, hein, c'est la même chose. Ddewla, ddewla, ddewla tefka-yas i ddewla, c'est la même chose. Donc, umbeɛd, c'est une question de gestion, l'infrastructure, amek ad tt-gérin, ad tt-gérin bla ccek s ufus n la SSPA, plus la direction de la jeunesse et des sports, rnu-yas diɣen la direction du logement et des équipements publics. Normalement, puisque nettat i ibedden bac yettwabna-d le projet-akini. Voilà d acu ara d-nini. Ad nfak awal imahat s wayen, justement, l'expérience i d-iḍerrun di Sṭif, uqbel tin n Wehran, tin n Wehran mazal ur tefra ara, tin n Sṭif tetteddu ad tefru, anda ad d-tekcem Sonelgaz, le groupe n Sonelgaz, nutni ara yeṭṭfen tarbaɛt n Sṭif, l'Entente de Sétif. Nesla-yas i wawal i d-yewwi, akka i tettwalim, Ɛebdelḥakim Serrar, yenna-d belli Sonelgaz tugi catégoriquement akken ad teṭṭef tarbaɛt n Sṭif, ma yella ttikin des actionnaires, ur teqbil akk les actionnaires ad ikin. Tebɣam ad tbedd ɣur-s, ad tbedd Sonelgaz à l'Entente de Sétif, ilaq les actionnaires ad semḥen di les actions-nsen. Akka i sen-nnan, akka i t-id-yewwi Ɛebdelḥakim Serrar. Ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad d-sleɣ, ad d-sɛeddiɣ ṣṣut, d acu i d-yenna Serrar. Surfet-iyi dqiqa, ad as-id-teslem anda d-yenna, c'est catégorique, hein. Catégorique, yenna-d belli tugi Sonelgaz akken ad d-ikin yid-s di l'Assemblée Générale les actionnaires. Icba-d Rebbi teɣleq la page-nni, niqal ufiɣ-tt-id, ur ẓriɣ ara acuɣef, ima tḥebsent-tt, wwin-d awal ass-akini, u diɣenni yella-d même, yewwi-d awal même lwali dihna di lwilaya, i d-ixebbren belli, amek i s-qqaren, surfet-iyi, imahat ur d-ufiɣ ara la bonne page. La bonne page, voilà. Surfet-iyi, balak ur d-ufiɣ ara la bonne page. L'Entente n Sṭif, ufiɣ-tt-id anda i d-yenna Serrar, yenna-d belli tugi Sonelgaz bac akken ad d-yekki, surfet-iyi. Sétif, non, n'arrive pas. Bon, umbeɛd ad awen-id-awiɣ d acu, voilà, non, je n'arrive pas, ur ssawḍeɣ ara ad d-ssaliɣ d acu i d-yenna Sarrar, yenna-d belli Wensa yenna-d nekkini semḥeɣ i les actions-inu, iger-d tiɣri i les actionnaires i d-mazal, yenna-d mazal waḥed 5% kan de petites choses, bac akken Sonelgaz d nettat ara yeṭṭfen l'entente n Sṭif. Yenna-d nekkini semḥeɣ i les actions-inu, ssawaleɣ-asen i watmaten akkin yesɛan les actions di Sṭif, bac akken ula d nutni ad semḥen di les actions-nsen, bac akken ad tefru temsalt iɣeblan i tesɛa ɣef teɣzi n 10 iseggasen terbaɛt n Sṭif. Donc, voilà d acu i d-yenna. Umbeɛd lwali n Sṭif, nesla-yas, yerza-d ar dinna le PDG n Sonelgaz, ar tama-s yenna-d belli tteddunt tlufa bac ad frunt i Sṭif, u yenna-d diɣenni ayen yessefraḥen d akken asenfar n lebni n yiwen wennar din di Sṭif atan dégelé. Donc, ad t-xedmen ɛla ḥsab akken i t-id-yenna lwali n Sṭif, i wen-nniɣ sliɣ-as, dommage, tugi ad yi-d-teffeɣ la page-nni, l'entente n Sṭif, une dernière fois. Ad syiɣ ma teffeɣ-d la page, ad s-id-teslem d acu i d-yenna. Axaṭer ttbeddilent les pages. Aywa, atta ufiɣ-tt-id. Ad nsel i Sarrar d acu i d-yenna exactement. J'espère ṣṣut kan ad d-yeffeɣ mliḥ u xlaṣ. Voilà, hata d acu i d-yenna Sarrar. نظن هذا يوم يعتبر يوم تاريخي. احنا الهدف تاعنا الأول والأخير هو وفاق سطيف. لم يعيش الأزمات التي عاشها منذ 10 سنوات. اليوم راح يكون فيه تنظيم آخر. لما تكون فيه شركة وطنية بدون شك راح تكون هياكل جديدة، إدارة جديدة، تسيير جديد. Surfut-aɣ, yettili-d le blocage. كل اللي فيه ذرة صغيرة برك، بذرة تاع حب لوفاق سطيف، يتمنى شريك سونلغاز مجمع يجسد هذا Tettbloki la vidéo, malheureusement. في أقرب الآجال. ما ندخلوش في صراعات منه، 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 ماشي هكذا. لازم on doit tous œuvrer, tirer dans le même sens باش يقدر تكون شركة رسمية في وفاق سطيف. حتى الآن مازالت بعض الجزئيات، الجزئيات تكمل كما كلم الوالي في فندق فرنسا، في بعض المساهمين ثاني مازالوا ما تنازلوش على الأسهم تاعهم. نظن يعني بقات 1.5% من المساهمين. لازم أنا نعطيك كلمة، هذوك اللي راهم يسمعوا فيا الإخوة المساهمين، بلا ما نذكر الأسماء، راهو مجمع سونلغاز يرفض رفضا باتا شراء كل الأسهم إذا كان فيها مساهمين معاهم في الجمعية العامة. هذه لا، هذا هو الشيء. أنا اللي عندي ثاني طموح باش نترشح لمكان آخر، عندي طموح، لازم نكون منافس. أنا تنازلت على الأسهم تاعي، يعني فاش نتوما أحسن منهم؟ Pour tirer des dividendes باش تجيب، الله يسهل، هذه المصلحة تاع نادي وفاق سطيف. اللي يحب يسني مرحبا به، واللي ما يسنيش الله يسهل وخلاص. هذا واش نقول. Voilà, teslam a Sid, malheureusement tettkupi. Ansi ad tt-id-nɛiwed, balak ça va marcher. Télécharger s leɛqel, s leɛqel. Ad nɛiwed a Sid nsel. نظن هذا يوم يعتبر يوم تاريخي. احنا الهدف تاعنا الأول والأخير هو وفاق سطيف لن يعيش الأزمات التي عاشها منذ 10 سنوات. اليوم راح يكون فيها تنظيم آخر. لما تكون في شركة وطنية بدون شك راح تكون هياكل جديدة، إدارة جديدة، تسيير جديد. المهم والأهم لازم كل اللي في Malheureusement, surfut-iyi, la qualité de la connexion neɣ d acu, tettbloki. يتمنى شركة سونلغاز مجمع يتجسد هذا المشروع في أقرب الآجال. ما ندخلوش في صراعات من ومن ومن، ماشي هكذا. لازم on doit tous œuvrer, tirer dans le même sens باش يقدر تكون شركة. رسميا في وفاق سطيف. حتى الآن مازالت بعض الجزئيات، الجزئيات تكمل كما كلم الوالي في فندق فرنسا، في بعض المساهمين ثاني مازالوا ما يتنازلوش على الأسهم تاعهم. نظن يعني بقات 1.5% من المساهمين. لازم أنا نعطيك كلمة، هذوك اللي راهم يسمعوا فيا الإخوة المساهمين، بلا ما نذكر الأسماء، راهو مجمع سونلغاز يرفض رفضا باتا شراء كل الأسهم إذا كان فيها مساهمين معاهم في الجمعية العامة. هذه لا، هذا هو الشيء. أنا اللي عندي ثاني طموح باش نترشح لمكان آخر، عندي طموح، لازم نكون مناسب. أنا تنازلت على الأسهم تاعي، يعني فاش نتوما أحسن منهم؟ Pour tirer des dividendes باش تجيب، الله يسهل، هذه مصلحة تاع نادي وفاق سطيف. اللي يحب يسني مرحبا به، واللي ما يسنيش الله يسهل وخلاص. هذا واش نقول. Voilà, teslam a Sid, iṣerreḥ d acu i d-yenna ihi, yenna-d, voilà, yeṭleb-d di les actionnaires nniḍen, yenna waḥed n 5% deg-sen, bac ad semmḥen di les actions-nsen, ma ulac Sonelgaz tugi ad d-tekcem. C'est la même chose i yeḍran di Wehran. I Wehran, c'est la même chose. Dagi la JSK, tamsalt ur tt-id-uddiren ara s waṭas. Axaṭer teẓram amek i tɛedda akkit, CSA, les autres, llan kra n les actionnaires nniḍen, est-ce que ad ṭṭixren, est-ce que tikini ṭṭlab ara xellṣen, tikini di la JSK ur d-jbiden ara timsal-agi. Pour le moment, Mobilis atan teṭṭef, amek i s-qqaren, le volant. Voilà, tesselḥay-itt, teṭṭef amutur, le reste, voilà, ar zdat ara d-ibin, bla ccek d ass-is ad d-ibin, axaṭer tella temsalt n ṭṭlaba, ṭṭlaba-nni wi ara tt-ixellṣen. Est-ce que ad txelleṣ Mobilis, y compris i les actionnaires-nni wa ad qqimen, neɣ widak-nni ad xellṣen, ad ttekkin i ṭṭlaba-nni, ad xellṣen lḥeqq-nsen bac ad qqimen di la société, mebla ccek akka ara tefru ar zdat. Donc, voilà d acu i d-yewwi Sarrar. Tura, ma tebɣam ad nseyyi diɣen ad d-nesɛeddi le message i d-yewwi lwali n lwilaya n Sṭif, umi qqaren Muḥemmed Lamin Dramci, ɣef temsalt n Sonelgaz ɣer Sṭif. Ad s-id-nsel, ur jbideɣ ara la photo, malheureusement, ad s-id-nsel. هذا الزيارة تاع السيد رئيس المدير العام لمجمع سونلغاز. Cwiya ur tleḥḥu ara. زيارة تم برمجة. Ur tleḥḥu ara, malheureusement, mliḥ. هذا الملف المتعلق بالتنازل عن أسهم الفريق لمجمع سونلغاز قطع أشواطا كبيرة، ولم يبقى إلا جزئيات قليلة ومرحلة أخيرة قبل الانتهاء من هذا الملف. ولقد أوضحه السيد الرئيس المدير العام في كلمته أنه في القريب العاجل ينبغي الانتهاء من هذا الملف لتمكين الفريق، فريق وفاق سطيف، من التحضير، بما أننا على وشك الانتهاء من هذا الموسم الرياضي، من تمكين الوفاق السطايفي من تحضير الموسم المقبل بحول الله في ظروف حسنة، علما أنه الأهداف المسطرة ارتفعت. Tettbluki. Dɣa ayen i tettbluki la vidéo sur Facebook. Tebluki. Tebluki, désolé. Tebluki, wamma ad as-id-teslem d acu i d-yenna lwali n Sṭif. Ẓriɣ ara tettebluki. Ad tettebluki. Tettebluki. C'est intéressant, ad as-id-teslem, c'est pour ça j'insiste bac ad as-id-sɛeddiɣ. Malheureusement. عليها اليوم، مادام سوف يستفيد من تسيير من طرف مجمع بحجم سونلغاز. إذن ينبغي على الفريق أنه يرفع سقف الأهداف، وهذا احتراما كذلك لمناصري الفريق الذين ينتظرون منه الكثير. وتشاء الصدف أن هذه الخطوات الأخيرة جاءت مع القرار نتاع السيد رئيس الجمهورية المتعلق برفع التجميد عن الدراسة Il y a un problème, je suis désolé. المركب الرياضي 50000 متفرج. هذا المشروع الذي طالما انتظره المواطن السطايفي. إذن هنيئا لولاية سطيف، هنيئا لسكان ولاية سطيف، هنيئا لمناصري ولاية سطيف، ومزيدا من التقدم إن شاء الله للولاية وكل الوطن في ظل الجزائر الجديدة التي تتقدم بخطى ثابتة في شتى المجالات، لا سيما قطاع الرياضة. Voilà, teslam a sidi lwali n Sṭif d acu i d-yewwi. Désolé, tettbluki la vidéo-yakini di Facebook, c'est la connexion inu, plus matériel inu yeɛya cwiya, donc voilà, d aya kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ. Il y a un problème, donc la connexion, voilà. Ad seyyiɣ quand même, ad nɛiwed ad as-id-nsel. C'est intéressant d acu i d-yenna lwali n Sṭif. C'est intéressant. Ad nseyyi ad as-id-nsel une seconde fois, d acu ara d-yini, donc, mais uqbel aya, les U, donc, teffeɣ-d yiwet la photo, les U21, anda rebḥen tlata yiswiyen, dɣa yiwen yiswi ɣer ulac, donc terbeḥ la JSK yiwen yiswi ɣer ulac. Ad nɛiwed ad as-id-nsel i lwali n Sṭif d acu i d-yenna di la vidéo-yaki, la page officielle n Sṭif i d-tella, ad as-id-nsel. هذا الزيارة تاع السيد رئيس المدير العام لمجمع سونلغاز. Non, tettbluki. غاز، زيارة تم برمجتها منذ عدة أسابيع، لأنه هذا الملف المتعلق بالتنازل عن أسهم الفريق لمجمع سونلغاز قطع أشواطا كبيرة، ولم يبقى إلا جزئيات قليلة ومرحلة أخيرة قبل الانتهاء من هذا الملف. ولقد أوضح أوضحه السيد الرئيس المدير العام في كلمته أنه في القريب العاجل ينبغي الانتهاء من هذا الملف لتمكين الفريق، فريق وفاق سطيف، من التحضير، بما أننا على وشك الانتهاء من هذا الموسم الرياضي، لتمكين الوفاق السطايفي من تحضير الموسم المقبل بحول الله في ظروف حسنة. علما أنه الأهداف المسطرة ارتفعت، والوفاق السطايفي ينبغي عليها اليوم، مادام سوف يستفيد من تسيير من طرف مجمع بحجم سونلغاز. إذن ينبغي على الفريق أنه يرفع يرفع سقف الأهداف، وهذا احتراما كذلك لمناصري الفريق الذين ينتظرون منه الكثير. وتشاء الصدف أن هذه الخطوات الأخيرة جاءت مع القرار نتاع السيد رئيس الجمهورية المتعلق برفع التجميد عن الدراسة للمركب الرياضي 50000 متفرج. هذا المشروع الذي طالما انتظره المواطن السطايفي. إذن هنيئا لولاية سطيف، هنيئا لسكان ولاية سطيف، هنيئا لمناصري ولاية سطيف، ومزيدا من التقدم إن شاء الله للولاية وكل الوطن في ظل الجزائر الجديدة التي تتقدم بخطى ثابتة في شتى المجالات، لا سيما قطاع الرياضة. Voilà, surfut-aɣ, c'est la connexion, ur d-teffeɣ ara mliḥ la vidéo, donc ṣṣut ur d-itteffeɣ ara lweqt, yettkupi, Allah ɣaleb, le matériel kan akka, d aqdim, d aqdim, acḥal i yexdem le matériel-akini i s-ixeddem akka, wid diɣen ikecmen-id les virus ussan-agi ineggura, donc c'est un vrai problème. Voilà d acu i fi bɣiɣ ad awen-id-awiɣ ass-akini, donc ad awen-iniɣ iḍ yelhan, tirga lɛali, ad nemlilit, ma yebɣa Rebbi, azekka, mi ara d-nexdem tadwilt la veille du match, anda ad d-nawi d acu i yettrajun la JSK ass n larebɛa-yakini ɣef 6 n tmeddit, normalement, ara urarent trebbuyaɛ, la JSK akked Sṭif dihina di Sṭif. C'est un match crucial i la JSK, axaṭer ma ur terbiḥ ara ad yettezzi uɣbel la relégation gar-as Magra akked Paradou, anta tettaṭṭaf i ta, amek anta ara iɛeddin ar zdat, tin ara yeccḍen tayeḍ, tin ara yeccḍen ad tečč tiyita. Donc, nekkni ur s-nmenna ara i la JSK ad tecceḍ, ncallah ad d-terbeḥ. Voilà. D aya kan ara wen-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat, ar azekka ma yebɣa Rebbi, ar tufat.